Mangkana ghudhângnga madâpa' è man-ka'dimman. Rèng Madhurâ nèka è man-ka'dimman èkatako'è orèng. Apa-napa? Rèng Madhurâ nèka terkenal kompak. Mon abahas bângal, bânnya' orèng sè lebbi bângal dhâri rèng Madhurâ. Sèttong entar ka arisan, maddhâ jhâjhân ghellem tessa, sè laèn noro' bunte' maddhâ kèya. Nèka nyamana kompak. Bâdâ sampon entar ka oleman, pan tuan rumah tadâ' jhâjhân maddhâ ghellem tas. Adâ'. Adâ' sè ngaku, èngghi jhâ' sa'-kassa' todus, Bu. Mon bâdâ orèng Madhurâ nèka è Jhâbâ jhuwâl satè, marè jhuwâl satè pas ètokarè bi' orèng Jhâbâ. Rèng Madhurâ atokar bân orèng Jhâbâ. Orèng Madhurâ laèn makè ta' kennal ka Madhurâ sè ètokarè. Noro' atokar kèya. Pokok mon pas orèng Madhurâ ètokarè bi' orèng laèn, rèng Madhurâ laèn kassa' noro' atokar kèya. Ta' kèra atanya urusanna apa, masalana apa, sala sapa, bhendher sapa. Dhâggi' nomer tello', sè pentèng atokar ghâllu. Nèka hebat rèng Madhurâ. Nah, sèttong dârâ, kan salam sèttong dârâ rèng Madhurâ. Èngghi kan? Kompak luar biasa. Alhamdulillah. Negara adidaya Amerika nèka kobâtèr ka Cina terhadap perdagangan bebasnya. Rèng Madhurâ nèka lo' tako', Bu. Mon rèng Madhurâ tadâ' apa-apa. Malah rèng Madhurâ pas ghâbây slogan, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Ta' parcajâ, buktèyaghi. Mon bâdâ è kottha Sumenep Cina mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah di depannya rèng Madhurâ jual kacang. Itu kan rèng Madhurâ selangkah lebih maju dari Cina. È dimma bâdâ toko buka 24 jam non stop mon bânnè toko Sumenepan rè è Jakarta. Bhender? È Jakarta nèka mon bâdâ toko Madhurâ, toko Madhurâ buka 24 jam, lo' tup-notop. Apa sè ètotop? Jhâ' ta' èpessengngè rolling. Lakar lo' tup-notop. Dhi' bâri' sè tèghâi Gus Dur bi' Alfamart ta' marghâna Madhurâ, ta' tup-notop. Wah, menyaingi Alfamart, jâ. Èngghi, kan? Oh, nèng Facebook empèyan. Toko Madhurâ è Gus Dur, polana buka 24 jam. Ambu rèng Madhurâ, èberri' bâcaan, "Toko Madhurâ buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari," ya, kok. Dhâddhi budiyân pan kiamat jhundhur patang kepèyar kabbhi, jâ. Ghi' bâdâ sè mokka' salagghu, tako' bâdâ sè arjhâk, tako' bâdâ sè lapar, tako' bâdâ sè aroko'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, ajunan sè molja Kyai Haji Subiyanto selaku Ketua Takmir dari Masjid Baiturrahman. Jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Muhammad Ali Buddin selaku pengurus takmir Masjid Baiturrahman. Jhughân ta' kalèp Kyai Muhammad Yasin Fadilah beserta seluruh jajaran para alim, para ulama, para masyayikh, para guru sè hadir nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut secara rinci karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa, pemangku Dhisa Nambakor, ghi ka'dinto Bapak Ahmad Mulyadi beserta aparatur dhisa. Juga turut hadir di tengah-tengah kita dari kepolisian, Bhabinkamtibmas, juga dari Babinsa, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat, jamaah Masjid Baiturrahman, bân sadhâjâ sè alèngghi sa'at mangkèn, baik sè ghi' odi' otabâ sè ampon sèdhâ. Lha, kassa' kan bâdâ sè sèdhâ kèya. Termasuk mangkèn nèka pangajiân maulid mustami'nya lintas dua dunia. Dhâddhi bânnè karo sè odi' sè ngajhi, mangkèn sè matè ngajhi kèya mangkèn. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apolong, apangghi alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Mandhâr ajunan terros èparèngè kasehatan sareng Allah. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn apolong dâlem kabâdâ'ân alako to'at, mandhâr èparèngè istiqomah. Bisa pagghun alaksana'aghi ibâdâ nèka ta' buwâng-buwâng sampè' kaulâ ajunan abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Operator nyo'on bass èkorangè, ihu èkorangè. Kan operator. Operator bass nyo'on korangè, ihu patadâ' jhughân, treble nyo'on tambâi. Cek, tes satu dua. Ihu korangè polè. Cek, bass nyo'on korangè polè. Cek, terros sakalangkong, termasuk sowarghâ bân lon-salonna. Nèka kan bâk jelas, sowara kaulâ kan jelas mangkèn, ghi. Mon bânnya' ghâllu sè noro' buntè' nèka ta' paddhâng ca' akandhâ napa. Ma'lè bungkol, Bu. Kan mon sowarana ma'lè bungkol. Waho, waho. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, tema kita kali ini, mari kita meneladani akhlak Rasulullah sebagai bekal untuk mewujudkan sikap dan perilaku yang unggul dalam, wah, cè' lanjhâng judulnya nèka. Nah, karena mari kita teladani akhlak Rasul, marè nèka sè maca kaulâ ghi' ta' marè nèka. Nyambut ghâ tadâ', èterrossaghi sè èbâca matè engko' rèya. Pon, intinya, mari kita teladani akhlak baginda Rasul, ngghi. Torè tèndhâ lakona Ghustè Kanjeng Nabi, ngghi. Ponapa'an akhlakka Nabi Muhammad? Bânnya' mon èkabâlâ kabbhi. Nomer sèttong bâktona ta' kèra buwâ', nomer duwâ' ghulâ ta' onèng bânnya'. Ghulâ bâdâ pa' tello'. Sè tello' nèka bi' sampèyan torè ngennangen, torè kènga'è, molè sampèyan ma'lè andi' lè-ollè. Sè tello' nèka ghi. Dhâddhi dhâggi' mon lakèna sampèyan atanya, "Apa sè ngajhi ollè apa?" Ghundhung tello'. Adhu, cè' pampendhongnga ngara. Èngghi maksodda ollèna sè ngajhi, Bu. Ngoca' dâ' èngghi ta' tello' bhender. Sebel deh. Perhatikan. Ponapa'an akhlakka Ghustè Nabi Muhammad? Al-Qur'an adhâbu saka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Nah, kor la apal makè hasanat dulu, Bapak. Laqad kana ongghu-ongghu bâdâ, lakum manfaat è ka'anta sampèyan, beccè' è ka'anta sampèyan, bhâghus untuk sampèyan, fi Rasulillah, yang ada dalam diri Rasul, uswatun hasanah. Uswatun hasanah nèka bânnè nyamana paraban. Uswatun hasanah nèka contoh sè... Lah, kenapa Quran kok menyatakan bahwa Rasul itu uswatun hasanah? Ternyata Nabi Muhammad itu Menjadi contoh, bukan memberi contoh. Ènga'è, bâdâ menjadi contoh, bâdâ memberi contoh. Bâdâ dhâddhi conto, bâdâ aberri' laèn nèka. Dhâddhi conto bân aberri' conto nèka ta' padâ. Dhâddhi conto bân aberri' conto nèka ta' padâ. Nabi Muhammad nèka dhâddhi conto. Kholil Yasin nèka aberri' conto. Mangkana ta' mandhi Kholil nèka, bân arè acaramah, bân arè apidato, lo' bisa ngobâ orèng, orèng pagghun ta' aobâ. Lo' jân bhâghus. Anapa? Polana coma pèlak ngoca', tapè ta' pèlak ngalako. Kholil Yasin torè palambâ', sè ngoca' cerrè'. Jhâ' ghellâ' bâdâ cerrè'. Èngghi, kan? Apa ngoca' èngghi ongghu, pa ta' parasaan jhâ' penthong ngarang. Rèken ko' èkabâlâ cerrè' bi' rèng dinna' rè. Ngoca' dhibi' mè' èngghiaghi. Jhâ' ngoca' ta' onèng. Mangkèn nèka anapa bânnya' ghulâ bân sampèyan nèka lo' mandhi? Malaè ana' ta' ètoro'. Èngghi napa èngghi? Lakè ka binè bi' binèna ta' ètaati. Hadirin, apa-napa ma' bisa sanèka mangkèn? Mè' bânnya' tokang ceramah sajân bânnya', tapè sè budhu sajân bânnya'. Èngghi napa èngghi? Kholil Yasin jân acaramah man ka' kemman bânnè orèng sè aobâ. Kholil Yasin dhibi' sè jân aobâ, mobilla jân ghântheng. Wahahaha. Anapa ma' ta' bisa ngobâ orèng? Nabi Muhammad nèka 13 taon menanam la ilaha illallah di Mekkatul Mukarramah. Kurang lebih waktu yang sama dilakukan di Madinah. Apa-napa ma' sukses Islam sampè' mangkèn dâpa'? Sèttong ternyata rahasiana ca'èpon ulama, Nabi Muhammad nèka bânnè orèng sè aberri' conto, tapè Nabi Muhammad nèka orèng sè dhâddhi conto. Orèng nèka mon dhâddhi conto, lekkas ètèndhâ bi' orèng. Karna ca'èpon na'-kana' santrè, lisanul hal afshahu min lisanil maqal. Laku, tingkah laku, perbuatan itu lebih tajam daripada ucapan. Ghulâ bân sampèyan nyoro ka orèng ngangghuy lèsan, bân nyoro ka orèng ngangghuy lako, nèka ghi' mandhiyân ngangghuy lako. Sampèyan nyoro ka ana', "Sapowan, Bhing, sapowan," belum tentu ana' sampèyan nèka asapowan. Kèng mon sampèyan ta' osa ca'-ngoca', sampèyan ngala' po-sapo pas asapowan, ghu'-lagghu' bi' ana' ètèndhâ lakona sampèyan. Jelas? Nabi Muhammad nèka neng nèka bhidhâna bân ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan pèlak akandhâ, pèlak nyoro, pèlak ngoca' tor kadhâng ta' ngalako. Nabi Muhammad lo' adhâbu ghâllu, ta' nyoro ghâllu, mon ta' tèghâ ngalako dhibi'. Sampè' èdhâbuwâghi, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Ca'èpon Nabi Muhammad, "Sèngko' jâ orèng sè pastè ngalako kaadâ' apa sè èsoro bi' engko'." Nabi Muhammad ta' toman nyoro, mon ta' Nabi Muhammad nèka ngalako kaadâ'. Mangkana mandhi, anapa ghulâ bân sampèyan mè' ta' ètoro' bi' pottrana? Polana ghulâ bân sampèyan nyoro, sementara ghulâ bân sampèyan rèng towa sè nyoro ta' alako. Ngajhina, Bhing, abhâjâng, adzikir. Rèng towana sè nyoro sambi maèn HP. Yâ ta' ètoro'. Oh, ana' èsoro ngajhi, empèyan ta' ngajhi. Empèyan ka ana' nèka ta' osa nyoro, ta' osa makon, ta' osa ngoca'. Empèyan marè bhâjâng maghrib, Qur'anna kala'. Bapa'an Qur'anna kala'. Ana' empèyan sè ghi' kènè' rè mangkè lo' ngajhi, Qur'anna èsebbhit. Nyebbhit Qur'an. Artèna, ana' nèka bhâkal neggu' napa sè èteggu' rèng towa. Bhender? Ta' kèra ètoro' sampèyan. Mon sampèyan nèka nyoro, sementara sampèyan ta' ngalako. Kèng mon sampèyan ngalako, mangkè sampèyan ta' nyoro, ghu'-lagghu' kalakowanna sampèyan bhâkal ètèndhâ bi' pottrana sampèyan. Jelas, jelas? Anèka nè bâdâ kobhurân nè, yâ, èngghi, kobhurân èngghi. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Sampèyan mon mangkèn gagal dhâddhi conto ka pottrana nyalasè ka kobhurân, jhâ' sala'aghi pottrana budiyân mon sampèyan adhingghâl omor bi' pottrana sampèyan ta' èsalasè'è ka kobhurân. Mangkèn nèka nyalasè èlang, pon. Lambâ' samènggu sakalèyan bân malem Jum'at ka kobhurân. Mangkèn entar ka kobhurân nèka sataon sakalèyan kèng bâdâ hol bhuju'. Nèka dâpa' ka kobhurân alèng-lèng ghân satengnga jhâm, ka dâjâ, ka lao', ka bârâ', ka tèmor. Apa, Bu? Kobhurânna embu' èlang. Bâdâ sè dâjâ? Bâdâ. Ma' ta' èlang mon sataon sakalèyan sè èentarè. Lambâ' ètoraè kobhurân jâ dâjâ. Mangkèn bânnya' kobhurân anyar è dâjâna èlang. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-kamman, sampèyan mon andi' kobhurânna orèng towa, lo' toman èentarè, terro ta' èlanga, ghâmpang carana. Jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor dâjâ. Anèka ta' kèra èlang mangkè sampè' kèyamat. Ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka hadirin ka Wali Songo sataon du kalè. Entar ka Ampel hampir sabbhân bulân. Kèng thok-patthok ka kobhurra rèng towana èlang ta' èpangghi bi' marghâ ta' toman èentarè. Parcoma entar ka walina Allah, mon walina sampèyan dhibi' sè bâdâ è kanto nèka ta' èentarè bi' sampèyan. Jelas? Nèka ca'èpon rèng Madhurâ sampèyan nèka mowang tompeng mèlè butèr, sè kènè'an èsarè, sè rajâ'ân èdina'aghi. Tabâlik. Dina mon sè nè'-kènè' jâ ghâllu, sè rajâ'ân paka'adâ'. Ah, mon sè rajâ la tadâ', bâru nyarè sè kènè'. Mon ghi' bâdâ sè rajâ'ân. Orèng atanya tompeng bân butèr sè rajâ. Tokang ngetrek atolè kabbhi. Ghetton ngara ma' gendheng sè ceramah iku. Baca aku, Pak, mon lebur mayu akabin malè. Allahumma sholli ala Muhammad. Embiyan, Bu. Embiyan mangkèn nèka ta' osa ka pottrana nyoro. "Cong, engko' ghu'-lagghu' mon matè salasè'èn, yâ." Ta' osa embiyan sanèka. Ta' osa nyoro embiyan. Embiyan mangkèn mon bâdâ bâkto kasempadhân lowong lem-malem. Ana' sampèyan sè ghi' kènè' rè, sè ghi' omor 2 taon, 3 taon, ghibâ ka kobhurân. Embiyan mon sibuk, embiyan mon orèng sibuk, jhâ' adhânte' malem Jum'at ka kobhurân nèka. Karna mon sampèyan adhânte' malem Jum'at, tako' malem Jum'at tempona sibuk. Pokok sampèyan, mon sampèyan nèka orèng andi' kagiatan rè saarèna, bilâ bâkto lem-malem sampèyan lowong, ana'na kètèng, andi' ana' tello' ghibâ kabbhi ka kanto nèka. Salasè ghâbâlâ, arè embana kakè, Cong. Arè majhâdhi'na kakè. Orèng matè jâ mon èsalasè'è sè matè jâ bhunga. Orèng matè nèka mon èentarè bi' sè odi', napa-napa polè sampèyan nèka ca-maca. Ta' osa ca-maca sampèyan. Entar neng-enneng è kobhurra. Dhâbuna As-Sayyid Muhammad ibn Alawi neng kètab Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit minal A'mal, "Yasta'nisu ahlul kubur bi ziyarati ahli." Orèng matè nèka bhunga. Salama sampèyan ghi' ta' molè neng-enneng è kobhurân, rèng matè nèka bhunga èentarè bi' orèng sè ghi' odi'. Persis padâ bân sampèyan ghi' odi' èentarè bi' ana'na sandhâ'. Nèka ghi' lo' ca-maca, napa-napa polè sampèyan pas ca-maca. Ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka kobhurân. Kèng ta' langkong, mon sè èbâca Qur'an jhâ' papadâ bân bâcaan laèn. Karna ghulâ serrèng mangghi kobhurân nèka rèng ca-maca nè bânnèyan nèka mon pas Qur'an nèka sampè' budhu ma'nana, hadirin. Embiyan sala ta' ollè ghânjhârân, sampèyan nèka èlaknat bi' Qur'an. Dhâddhi mon ka kobhurân tèngghâl ta' parlo maca bânnya', sè pentèng bâcaanna teppa'. Kan ka kobhurân pas ngajhi kan satengnga juz. Kèng sè èbâca kerrèn ghâncang tèghâ èlang kabbhi bâcaanna. Kan bâdâ biyasana orèng ngajhi. Kerrèn ghâncang. Qala anna, fa, qala, fanzur ila, lam yatasanna, fanzur ila, ca'na malaèkat, apa sè èbâca? Tèngghâl ta' osa hataman, mungkin bâca dâ' iyâ. Abâdâ polè sè congpèlakan polè, bân sowarana èlang, karo èkatèla' bibir tok saghemmi. Jhâlâ ghellâ'. Mon sampè' tang bibir kabâlâ nga' terbilu, pettong di kok. Embiyan mon ca-maca ta' ollè ghânjhârân, Bu. Embiyan ngajhi mon ngaghi' buru, embiyan ka kobhurân, pas èbâca. Ta' lè-ollè apa-apa, ya. Percuma. Jelas, jelas. Ta' osa kèng ka kobhurân. Abhâjâng, abhâjâng embiyan. Pas Fatihana ta' èkèdhing bi' komèngnga dhibi', bhâjângnga ta' sah. Allahu Akbar. Ya, jhâ' ghulâ bân embiyan nèka ta' onèng bulân kilo matè nèka. Orèng matè nèka napa-napa polè èca'-baca'aghi, ghân èentarè bhâi senneng. Mangkana, sampèyan ma' lè èpasenneng bi' pottrana. Embiyan ta' osa nyoro, mangkèn ta' osa nyoro. "Cong, engko' mon matè salasè'è, yâ. Engko' mon matè entarè ka kobhurân." Ta' osa. Embiyan mangkèn bân bâdâ bâkto, ana'na ghibâ ka kobhurân. Bân bâdâ bâkto, ana'na ghibâ ka kobhurân. Bân bâdâ bâkto, sampèyan jhâ' sala'aghi pottrana mon sampèyan budiyân sèdhâ bi' ana'na lo' ètar-entarè ka kobhurân, karna sampèyan mangkèn gagal dhâddhi conto ka ana'na nyalasè dâ' ka kobhurân. Jelas? Pottrana sampèyan, Bu, mon ghi' nganèka nè, sempa' nè. Sè ngakan sarimi nè. Arè. Mon molaè nga' nèka èghibâ, molaè nga' nèka èghibâ, ghu'-lagghu' nèka biyasa sampè' towa. Mon la kadhung towa, Bu, lo' kèra ghellem. Lo' kèra ghellem. Mon la kadhung ana' omor 15 taon èjhâk nyalasè, ta' kèra ghellem. Ta' osa orèng, bonsai, onèng bonsai sampèyan. Kabungka'an sè nè'-kènè', ka èsèkot kassa' ghi. Kassa' sè terro bisa èsèkot, mon terro bisa èsèkot, nèka kodhu sèkot molaè ghi' kènè'. Pas èkabâ' nèka asèkot mon bu ghi' kènè'. Mon la towa ghârrâ. Mon la ghârrâ nèka ta' nèng sèkot, pan èpalè' meltas. Pan èpangghu' mendel. Bonsai. Mon la kadhung ghârrâ ta' nèng. Hah? Ta' nèng berro'. Iyâ, mon la kadhung ghârrâ juwâ. Kaju, kaju, Bu. La mon ghi' lemmes juwâ, Bu, èpakalao' ghellem, èpakadhâjâ ghellem. Èsèk. Apa mè' aghellâ' kakè, Lè'? Orèng akantha bonsai. Aduh. Pateppa' karè ngapa nambâ korè? Arè soro molaè kadâ' rè, Ka', arè. Arè, arè. Arè. Dhâddhi padâ pottra sampèyan, bonsai nèka ta' bisa èsèkot ketika la rajâ, karna ghârrâ ta' bisa. Kèng mon ghi' kènè' ghi' lemmes èsèkot dâ' remma bhâi, padâ pottra sampèyan. Mon ghi' kènè' nga' nèka, sampèyan bisa dhâddhi conto bhâghus. Ta' parcajâ sampèyan, jhâ' orèng ana' nèka ta' kèra ngalako napa sè èsoro sampèyan, tapè ngalako napa sè èkalako sampèyan. Pottrana sampèyan ta' kèra ngalako napa sè èsoro, tapè ngalako napa sè èkalako sampèyan. Conto, bi' sampèyan èkabâlâ, kan? Cong, kakè, Na', pabiyasa adzikir. Mon ngakan kakè pabiyasa maca bismillah. Mon tapakpak, maca Masya Allah otabâ innalillah. Nèka bi' ana'na belum tentu ètoro', sampèyan sè nyoro nèka. Ana'na pagghun noro' napa sè èkalako sampèyan. Mon sampèyan ketika ngejjhit Allah, ana'na padâ dâ' iyâ kèya ghu-lagghu mon ngejjhit Allah dâ' iyâ. Kèng mon sampèyan pas ngejjhit, patè' karembung. Makè ana'na ngoca' patè' kèya ghu-lagghu. Jelas, jelas. Dhâddhi sè palèng mandhi nèka bânnè kandhâ, tapè lako. Jelas, jelas, Bu? Makanya, kenapa Rasulullah sukses? Anapa Kanjeng Nabi nèka bi' sukses? Sèttong rahasiana, Nabi Muhammad nèka bânnè coma adhâbu, tapè dhâddhi conto. Makana ghulâ bân sampèyan è dhâlem keluarga, ana' terro nèndhâ'â sampèyan, ana' terro bhâghussa, sampèyan pabhâghus ana' sampèyan makè ta' èsoro bhâghus dhibi'. Sampèyan bân marè abhâjâng ngajhi, ana' sampèyan makè ta' èsoro ngajhi, ngajhi dhibi'. Sampèyan palebur sodako, aberri' ghu-lagghu bi' ana' sampèyan nèka bhâkal ètoro'. Mon parlo sampèyan mon ajhâlân pan masang amal bâgi ka ana', ya ana' kakè sè masang. Nèka bhâkal ètèndhâ bi' ana'. Kèng mon sampèyan karo kèng nyoro, mon sampèyan ta' ngalako, ta' kèra ètèndhâ bi' ana'. Anapa? Kanjeng Nabi sè ètèndhâ sampè' dâpa' saalam. Sèttong rahasiana, Nabi Muhammad nèka uswatun hasanah, dhâddhi conto sè bhâghus, bânnè aberri' conto, bânnè adhâbu malolo, tapè ngalako sebelum adhâbu, sehingga ghâmpang ètèndhâ ketika kalakowan sè èpakadâ'. Mandhâr bisa'a amallaghi. Amin. Amin, Allahumma. Apa sè partama, ghi, buru? Apa? Uswatun hasanah. Pon. Berdung nèka. Sè nomor dua, ponapa Kanjeng Nabi nèka? Akhlakka. Kanjeng Nabi nèka, hadirin, al-ittihad, sèttong bil uswah. Nabi Muhammad nèka dalam dakwah sukses, nomor sèttong bil uswah, kalabân dhâddhi conto. Sè nomor dua, bil ittihad. Nabi Muhammad ka'dinto bersatu, tidak membeda-bedakan orang lain, ta' adâ'-bidâ'âghi orèng la. Sadhâjâ bân Kanjeng Nabi nèka apolong. Mangkana dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an sanèka, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." "Fabima rahmatim minallahi linta lahum." Gara-gara Nabi Muhammad èberri' rahmat bi' Allah, linta lahum, atèna ka'dinto lemmes. Sehingga gara-gara atèna Nabi Muhammad nèka lemmes, Linta lahum, orèng kabbhi padâ apolong, padâ entar, padâ semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan torè latihan ghân mangkèn, pabhâghus ka tatangghâ, ma'lè tatangghâ bhâghus ka sampèyan. Mon sampèyan bhâghus ka tatangghâ, tatangghâ bhâkal bhâghus. Karna sè èkalako tatangghâ ka sampèyan tergantung lakona sampèyan ka tatangghâ. Empèyan mon bi' tatangghâ terro èkalambâ'na, empèyan palambâ'. Mon sampèyan lambâ', tatangghâ lambâ' ka sampèyan. Jelas, jelas. Tatangghâ empèyan andi' tatangghâ cerrè'. Bi' empèyan coba mon empèyan andi' di-undi, berri'in. Pagghun cerrè' ghi' arasanan empèyan polè. Kalèggu'na mellèaghi di-undi, berri'i polè. Jhân cerrè' tatangghâ, jhân akandhâ rassana empèyan polè. Ghu-lagghu mellèaghi di-undi polè, kèng dâlem berri'i mercon. Ma'lè atal-talan ghighina. Kèng ta' kèra empèyan nèka mon bhâghus ka orèng, orèng pagghun bhâghus ka sampèyan, Bu. Jelas? Lakona orèng ka sampèyan tergantung lakona empèyan ka orèng. Makè ghulâ ka sampèyan padâ. Sampèyan sè èkalako ka ghulâ tergantung lako ghulâ ka sampèyan. Empèyan bâdâ pèngghir embong, ghulâ lèbât, ghulâ ngoca' ka sampèyan, "Ta' langkong, kong lèbât." Empèyan mèsem ka ghulâ, kan? Mon ghulâ mreddheng, sampèyan pagghun mreddheng. Orèng ka tatangghâ nèka padâ bân orèng akaca. Empèyan bân tatangghâ padâ bân empèyan akaca. Empèyan mon akaca sampèyan mèsem. Empèyan mon mèsem ka sè è lem kaca, sè è lem kaca mèsem ka sampèyan. Mon sampèyan morocong ka sè è lem kaca, sè è lem kaca morocong ka sampèyan. Jelas? Sanèka tatangghâ nèka. Mon sampèyan mèsem ka sè è lem kaca, pas sè è lem kaca morocong ka sampèyan, tappor kacana, absa'ab berarti. Mon sampèyan ètobi' sakè', sampèyan jhâ' nobi'ân tatangghâ. Ngghi, ngghi. Jelas, jelas. Sampèyan mon èmadu bi' sè lakè' ghellem? Tandhâ'. Rèng binè' mon èmadu bi' rèng lakè' tandhâ'. Mon rèng binè' èmadu bi' rèng lakè' tandhâ', ta' langkong. Sampèyan mon lakèna tatangghâna sè ampo pon telpon. Makopa'. Kan sanèka rèng binè', mon akandhâ madu, "Aku tak mau jikalau aku dimadu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja kau berada, duhai mau kawin lagi." Hai, sudah. Bâdâ sampon nelponan lakèna tatangghâna? Oh, bânnya' nambhâkor, eh. È kanto nambhâkor napa pelakor nyamana? Pelakor. Allah. Empèyan ta' ngoca', "È, jhâ' bânnè engko' sè nelpon, kèng lakèna orèng sè nelpon kaadâ' ka engko'." Mè' la jâni. Mon la andi' binè nelpon ka sampèyan, koca' bi' empèyan, "Saporana, Mas, mellèghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong, bân arèna atè'-dântè'an." Ngakopa'. Mungkin sampèyan endâ' ngampong ka lakèna orèng, mayu ngampong ka engko'. Wah. Lah, ghulâ promosi man kamman èkabâlâ. Mompong ghulâ bi' binè ghulâ èsoro abinè polè. Bi' ghulâ kabâlâ man kamman pola bâdâ sè endâ'. Bâca ghulâ bi' binè ghulâ èsoro abinè polè, Bu. Èsoro ghulâ. Èsoro. Bâdâ orèng kacompo' kandhâ binè duwâ', ghulâ kandhâ sakalè, langsung èsoro ghulâ. Terros. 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 Kèng sè nyoro ghighina raket. Terros. Terros la binè polè, terros. Empè la ngabân bhungkana èko. Bhungkana kates, binè ghulâ namen. Soro toron, kaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mon èdhâ' Kanjeng Nabi parokon satatangghâ'ân, ghi. Madhurâna kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn para' pèlèyan. Mon karo ta' padâ pèlèyan, tinggal sè atokar bân tatangghâ. Tapè rè ta' padâ, Ustaz, jhâ' la long-polong dinna' bisa ta' padâ kadhibi'. Lakar kodhu ta' padâ. Sè èbâdâ'aghi pèlèyan polana ta' padâ. Mon padâ, ta' osa bâdâ pèlèyan. Empèyan kala' lebur mangkèn ta' kèng polana saragamma ta' dhâ-padâ. Pas lebur alabârna ghi. Kembhâng nèka la ghântheng ta' kèng polana bârnana ta' padâ nèka. Bener. Perbedaan itu bukan harus menjadikan kita saling jauh dan untuk bermusuhan, tetapi perbedaan itu akan menjadikan kita saling melengkapi satu dengan yang lain. Palappa kala nyaman ta' kèng polana campor, ju. Bâdâ micin, bâdâ buja, bâdâ accem, bâdâ cabbhi, bâdâ bâng potè, bâdâ bâng mèra, èpapolong èpasèttong pas nyaman. Toman mèkkèr empèyan, mon palappa nèka èssèna buja potè kabbhi. Bânnè karo waccèn bhâi. Dina makè ta' padâ, sè pentèng cakar to. Rèng Madhurâ nèka kan bâlâmbâ terkenal gara-gara kompak. Kompak rèng Madhurâ nèka. Èngghi napa èngghi? Conto, rèng Madhurâ nèka. Mangkèn acara nèka la sukses ta' kèng marghâna sampèyan entar, Bu. Èngghi. Pangajiân nèka èman ka'dimman, hadirin. Sukses mon sampèyan nèka ghi' lanjhâng omor, mon sampèyan ghi' sehat, pangajiân pagghun sukses. Apa napa? Karena pangajiân nèka sè bânnya' entar bânnè rèng lakè', pagghun rèng binè', muslimadan. Mon tang kanca, nyelkit ka kobhurân, yo. Napa? Èngghi kassa nyelkit ka kobhurân. Apa kèng sambi nyarè kennengngan sè matè, ya? Adhu, mon nè'-binè', ghânjhu, cèka, neng dâ'-adâ', cèka. Iding bertes acerama ghântheng, adhu, bahar. Ahoy, hay, hoy. Maka sampèyan, ibu-ibu muslimat nèka du'aaghi bi' ghulâ sampèyan mandhâr sehat, jâ. Sampèyan mandhâr lanjhâng omor. Mon sampèyan ghi' lo' matè, pangajiân pagghun rammè. Tanggi. Ghulâ bâri' pangajiân, iyâ, Nun. Ika moghu bâri'. Beddellân. Lakèng bâdâ ngara 17. Neng-neng è kobhurân kèya bâri'. Dâpa' kanto nèka bâdâ è kobhurân polè. Apa kèng aghâr ngallè ya tang kanca ya? Dan daripada lanjhâng omor, Kak. Mandhâr odi'â lanjhâng. Lanjhâng omor. Apana sè lanjhâng èko? Mandhâr odi'â lanjhâng, maksodda mandhâr ta' dhuliyâ matè. Mandhâr abit sè matèya, Kak. Mandhâr odi'â malolo. Apana sè mandhâr odi'â malolo niku? Omor ranggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal mon bi' ghulâ ngen-kangen, Bu, mon bi' ghulâ ngen-pèkkèr, kodhuna sè rampè ka pangajiân nèka lakè'. Anapa? Lo' patè sibuk. Lha binè' nèka kan rèpot, Bu. Cè' binè' karo nyamana neng maroma, cè' roma nèka lako ta' lem rè-marè. Èngghi. Dimma sè bâ-kombâ, dimma sè sapowan, dimma sè rèngkessan, mèlè rapi, èbhungkar polè bi' ana'. Èngghi, kan? Marè sapowan, marè dâ' iyâ kasor rapi, ana' sè abhungkar, ana' ngèdhâ, bapa' ngabhungkar sè arèngkessan. Hayu ya, kok. Tatanggi. Mon lakè' nèka jhâ' ta' rèpot kalabhi, ya ta' kèra nga' sampèyan. Sampèyan nèka kan naghin setrika ghâllu molaè bâri' nèka. Èngghi. Èngghi, sampèyan nèka naghina saragaman. Lakè' nèka bâdâ saragaman. Mon binè' nga' sampèyan, bu, sè masang kodhung bhâghellâ', sè masang alis bhâghellâ' sampèyan. Tèko' ta' adhikkèran sè pajhâng dhuhur. Tako' ta' nyapo mobil. Tako' èdina'aghi. Empèyan sè mangkat nèka naghin amassa' ghâllu tako' sè è budi tako' ngakana tadâ' nasè'. Èngghi, kan? Ana' empèyan sè èghibâ naghin pandi'i ghâllu. Mangkana rèng binè' mon ka jeddhing abit arapa, kaduwâ sè mandi. Empèyan la marè soccè kabbhi, ana' marè soccè, bâ ana' ngakemmè polè, najis polè. Tapè dhigghâl, mandhâr nèka dhâddhi lan-jhâlân sampèyan salamet budiyân. Hadirin, muslimat-muslimat kadhi sampèyan sè hadir ka pangajiân kompak ka bârâ' ka tèmor, èdu'aaghina mandhâr bi' Allah èparèngana sehat. Mandhâr bi' Allah èparèngana bârâs salamet. Mandhâr èparèngana tekka hajhât. Toraè ghi, mon rèng binè' ghi' lebur ngajhi nga' sampèyan, pottrana sampèyan nèka budiyân bhâkal bâdâ dâri na' potona sampèyan sè ngartè èlmo aghâma, sè alèm, sè dhâddhi ulama Allah, meskipun ta' kodhu andi' pondhuk, meskipun ta' kodhu dhâddhi ulama rajâ. Amin. Karena orèng nèka mon lebur ka orèng alim, nga' sampèyan nèka lho, pangajiân entar, pangajiân entar. È pokok dhâbuna Habib Omar bin Hafid, "Kana waladuhu aliman, fa illam yakun waladuhu aliman, kana hafizuhu aliman." Mon bâdâ rèng binè' nèka lebur dâ' ka orèng alim, bâdâ rèng towa, bapa' otabâ embu', lebbi embu'. Mon rèng towa nèka lebur ka orèng alèm, maka pottrana bi' Allah bhâkal èpadhâddhi orèng alèm. Mon pottrana ta' alèm, kompoyya budiyân bhâkal alèm. Mon kompoyya ta' alèm, tegghu' èkompoy. Mon kompoyya ta' alèm, tegghu' ana'na kompoy. Mon enjâ', kompoyya kompoy. Mon kompoyya kompoy enjâ', kreppek. Mon enjâ', ana'na kreppek. Mon enjâ', kompoyya kreppek. Mon enjâ', kreppekka kreppek. Pagghun bâdâ ka bâbâna, jâ, Bu. Mandhâr bi' Allah bhâreng istiqomah. Amin, Allahumma. Kaulâ sering ngabâlâ man ka'dimman. Madhurâ sakèng dâri kompak kani. Bhândhingngaghi bân Sorbhâjâ. È Sorbhâjâ nèka, hadirin. È Sorbhâjâ nèka, mon bâdâ acara nga' nèka. Mon pas sampè' pas sè acara ma' ta' lem dâteng, pas acarana abit, haram molaè kaadâ'. Sampèyan mangkè pangajiân sampè' kol 5, ghulâ ceramah sampè' kol 5, molè, ya. Ta' kèra molè, Bu, pagghun ju'-toju' dâ' iyâ. Molè dâ' emma jhâ' rèngan rombongan. Adârâ'â. Ta' kèra molè, kèng mon sè acaramah ghulâ sampè' kol 5, dâpa' ka bengkona ghulâ èpèsowi bi' empèyan. Colong Holil cè' lanjhâng aè. Arapa, Bu? Arap tengnga tengah potong sadhâjâ. Empèyan nèka ta' kèra molè. Madhurâ nèka mon bâdâ acara, pas bâdâ acara orèng matè, bâdâ acara hajhâdhân sè alako, èbâjâr napa nolongè bâriyâ? Nolongè, ta' osa bâjâr. È Sorbhâjâ nèka, mon bâdâ orèng matè, terro èkobhurraghina è Sorbhâjâ, nèka kobhurânna ghi' mellè. Bârâmpa arghâna kobhurân è Sorbhâjâ? 3 juta. Satengnga meter kalè 2 meter nèka 3 juta è Sorbhâjâ. Mon ènambhâ kor è masjid, kor la ghellem matè, empèyan. Makè mènta'a duwâ' èberri'. Lagi majâr ka toko kobhurân. Majâr. Gratis, kan? Pola adaptar, Bu. Entar la adaptara. Ikan pokon terdaftar, makè ta' adaptar. Kèng mandhâr ghi' abit, dâ. Mandhâr matè è budi. Orèng matè kabbhi karè empèyan rè karo. Masar barepon empèyan, to ghi' dhuli matè, tandhâ matè è budi londhâ. È Sorbhâjâ nèka kobhurân ghi' mellè. Dan kaulâ toman bâdâ acara è daerah Kalimantan Selatan, Banjarmasin. Kaulâ atanya arghâna kobhurân nèka. Karena nèka kobhurân nèka, Banjarmasin nèka kan tanah-tanah gambut, tanah lecak, kan. Nah, ghi' ngangghuy pettè. Ternyata è kassa nèka arghâna kobhurân 8 juta. Dhâddhi è kassa mon mèskèn ta' èbâghi matè. Mon ta' kèngèng èpatoro' è attasna. 8 juta. È kanto, alhamdulillah, gratis. Kor la ghellem matè. Matè ajâ apa, Abah? Makè mènta'a duwâ' èberri'. Sala kobhurna gratis sampèyan nèka. Tokang kalèna è Sorbhâjâ nèka naghi bâjâr jasa tukang kali kubur. Ènambhâ kor. Adâ' carètana rèng tokang kali kubur èbâjâr, Bu. Bebas, ghi. Gratis. Kor la kabâlâ mon urusan coba, kor la atotoran ka tatangghâ pagghun èngalèyaghi kobhurân. Èberri'i pèssè, ta' osa. Pala bâdâ roko', berri'i roko'. Pala bâdâ kopi, berri'i kopi. Mon sampè' èroko'è bânnè kopi, naghi lang-lang. Mon ta' èlang-lang, èpadhâddhi somor kobhurânna, jâ. Ta' kèra ambu sampè' sobbhu sapal-pal ka dâlem. Tanggi, Ka'. Sanèka hebat rèng Madhurâ. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Rèng Madhurâ nèka è man-ka'dimman èkatako'è orèng. Apa-napa? Rèng Madhurâ nèka terkenal kompak. Mon abahas bângal, bânnya' orèng sè lebbi bângal dâri rèng Madhurâ. Mon abahas pèlak, bânnya' sè jhung pèlaghân. Kèng mon abahas kompak, adâ' orèng sè lebbi kompak dâri orèng Madhurâ nèka. Amin, Bu. Sèttong entar ka arisan, maddhâ jhâjhân ghellem tassa, sè laèn noro' bunte' maddhâ kèya. Nèka nyamana kompak. Bâdâ sampon tar kaulâ man panonton roma tadâ' jhâjhân maddhâ ghellem tas. Adâ'. Adâ' sè ngaku, èngghi jhâ' sa'-kassa' todus, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon bâdâ orèng Madhurâ nèka è Jhâbâ juwâl satè, marè juwâl satè pas ètokarè bi' orèng Jhâbâ. Rèng Madhurâ atokar bân orèng Jhâbâ. Orèng Madhurâ laèn makè ta' kennal ka Madhurâ sè ètokarè, noro' atokar kèya. Pokok mon pas rèng Madhurâ ètokarè bi' orèng laèn, rèng Madhurâ laèn kassa noro' atokar kèya. Ta' kèra atanya urusanna apa, masalana apa, sala sapa, bhendher sapa. Dhâggi' nomer tello', sè pentèng atokar ghâllu. Nèka hebat rèng Madhurâ. Nah, sèttong dârâ, kan salam sèttong dârâ rèng Madhurâ. Èngghi kan? Kompak luar biasa. Alhamdulillah. Negara adidaya Amerika nèka kobâtèr ka Cina terhadap perdagangan bebasnya. Rèng Madhurâ nèka lo' tako', Bu. Mon rèng Madhurâ tadâ' apa-apa. Malah rèng Madhurâ paghâbây slogan, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Ta' parcajâ? Buktèyaghi. Mon bâdâ è kottha Sumenep Cèna mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah di depannya rèng Madhurâ jual kacang. Itu kan rèng Madhurâ selangkah lebih maju dari Cina. È dimma bâdâ toko buka 24 jam non stop mon bânnè toko Sumenepan rè è Jakarta? Bhender? È Jakarta nèka mon bâdâ toko Madhurâ, toko Madhurâ buka 24 jam, lo' tup-notop. Apa sè ètotop? Jhâ' ta' èpessengngè rolling. Lakar lo' tup-notop. Dhi' bâri' sè tèghâ ègusur bi' Alfamart, ta' marghâna Madhurâ, ta' tup-notop. Wah, menyaingi Alfamart, jhâ'. Èngghi, kan? Onèng è Facebook, empèyan. Toko Madhurâ ègusur, polana buka 24 jam. Ambu rèng Madhurâ, èberri' bâcaan, toko Madhurâ buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari, ya, kok. Dhâddhi budiyân pan kiamat jhundhur patang kepèyar kabbhi, jhâ'. Ghi' bâdâ sè mokka' salagghu, tako' bâdâ sè arjhâk, tako' bâdâ sè lapar, tako' bâdâ sè aroko'a. Nèka hebat toko Madhurâ nèka. Adhu, sè Bun Tèmor para' panas, sè lakna, jhâ'. Anè ghulâ pas sampè' apidato abit, ghu sè dâ'-adâ' nèka ta' ètemmo bi' lakèna, pas obâ celleng bi' anè. Enten ta' ponapa, Bu? Ta' panas sampèyan? Oh, èngghi, èngghi la sanèka. Mon ta' nèngghi adhep tèmor nèngghi mon sampè' sajjhâm aghi. Ta' èdina'aghi ghulâ ghi. Tinggal panassa sampèyan mandhâr èghântèna cellep è mahsyar budiyân. Karna sampèyan mangkèn sè anas-panas, sampèyan mangkèn sè aso-lesso, kèng untuk ngormat kalahèranna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Dhâddhi, torè jâgâ karukunan. Nèka bi' Kanjeng Nabi sè èajhârin, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dha." Bi' Kanjeng Nabi, mukmin padâ mukminna nèka jhâ' atokaran. Sampèyan nèka padâ bân bangunan, padâ bân roma, kasèla. Roma ka sakajuna ta' dhâ-padâ. Kèng jhâ' patang nyala'aghi, karna antara sèttong bân laènna padâ bâdâ manfaatta. Tèngghu roma, bâdâ sasaka, bâdâ pamèkol, bâdâ osok, bâdâ rèng-ngerrèng, bâdâ jhâjhenneng, bâdâ labâng, bâdâ cendhèla. Ta' padâ kajuna. Kèng makè ta' padâ sèttong bân laènna ka'dinto padâ alengkapaghin. Jhâ' patang abâ' jhuwâ'aghi sè laèn. Fa inna likulli syai'in maziyah. Ta' osa bung-nyombongngaghi abâ' dhibi', karna makè la abâ' palèng rajâ mon tadâ' sè laèn, ta' kèra maraddhu. Bhender? Roma nèka kan kajuna cem-macem. Ta' mangkèn la tembok. Coba mon roma kaju lambâ', sasaka, pamèkol, èngghi, salarak, bâdâ osok, bâdâ rèng-ngerrèng. Ta' ollè abâ' jhuwâ'aghi sè laèn. Iyâ, jhâ' abong-sombongngaghi bân dhibi'. Bhender? Rèng-ngerrèng polana neng attas, pas ngoca', "È dinna' rèng kana' sè palèng molja engko', engko' neng attas." Ta' ollè dhâggi' pang-pang ngoca' è bâbâ. Iyâ, kakè jhâ' bong-sombong è attas, kakè kala' bâdâ è attas kèng bi' engko' sè è bâbâ rèya è ateng. Labâng ngoca', "Eh, rèng-ngerrèng, bân pang-pang, jhâ' nya'-bânnya' kandhâ. Kakè makè la rèng-ngerrèng osok bâdâ è attas, makè la sasaka pamèkol sè nonjhâng è attas, sè pagghun rajâ jasana engko' labâng rèya. Mon labângnga ta' ètotop, èkatèla' essèna dâlem." Èngghi. Tembok ngoca', "Iyâ makè labângnga bâdâ mon tembok tadâ'." Artèna dâ' remma, ta' osa patang ajhubâ'aghi. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto, hadirin, padâ malengkap antara sèttong bân laènna. Soghi, ta' ollè sombong. Apa-napa? Karna orèng soghi mon tadâ' orèng mèskèn, makè sè soghi ta' kèra andi' roma. Sapa sè aghiyâ roma mon sè soghi adâ' sè malarat? Bhender? Sè soghi ta' ollè sombong. Makè sampèyan soghi bânnya' pèssèna sampèyan. Sè manja' bânnè sè soghi, sè malarat jhuwa. Mon sè malarat ta' manja', sè soghi ngakana apa? Èngghi. Manossa nèka patang alengkapè sèttong bân laèn. Ta' osa abâ' jhubâ'aghi, ta' osa anang-mennangngaghi, bong-nyombongngaghi bân dhibi'. Kaulâ bân sampèyan nèka padâ bân bangunan. Yashuddu ba'duhum ba'dha. Pabhâghus torè ka tatangghâ. Masalah kaulâ bân sampèyan bhâghus ka tatangghâ, tatangghâ pagghun jhubâ', ta' osa wet-ruwet bi' tatangghâ makè la èkoca'a dâ' remma torot. Tatangghâ makè la ngoca'a dâ' remma, makè arassa dâ' remma, èlong sampèyan ta' kèra ngalto'. Èngghi, kan? La torot, tigghâl. Masalah kèng tatangghâ bâdâ sè bâji', mè' sampèyan bân kaulâ ta' èkabâji'na. Kanjeng Nabi nèka bânnya' sè bâji', Bu. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan la bhâghus jhâlânna. Mangkana ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin qalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Lakona sampèyan beccè' bân jhubâ' nèka bânnè tergantung lakona, tergantung atèna tatangghâ sè anilai. Mon tatangghâna bâji' ka sampèyan, lakona sampèyan makè la bhâghus sala kabbhi. Kèng mon tatangghâ nèka nèser ka sampèyan, makè lakona sampèyan nèka sala, pagghun èbhilâ. Ta' osa wet-ruwet, "Imshi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha." Sè pentèng la pateppa' ka jhâlânna syariat, jhâlânna Allah. Masalah orèng bâdâ bâji', bâdâ senneng, nèka biyasa risiko nèka, ta' kèra cocok kabbhi. Molaè nèka kanto la pa-upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Hah? Enten bi' unjuk rasa sè ambu sapa? India ghâllu. Padâ ta' India sampèyan. Oh, mon lagu final. Mè' ta' nangghâ orkes bhâi, Bu. Allah. جہت پیار کرنے کو تمہارے صنم۔ Nèka sè alagu nyamana Magista. Akhirnya lagu nèka pas èobâ ka Indonesia, èobâ bi' dua orèng. Sèttong sè ngobâ Rhoma Irama. Sering ku terjaga tiap malam. Nèka lagu dari India asalnya. Selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam. Sèttong. Sè nomor dua, sè ngobâ lagu nèka Mansur S. Aku bukan bersedih karena pernikahanmu. Yang membuat kecewa, kau dustai aku. Sekian. Jangan pura-pura engkau menangis. Deng, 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 deng. جہت پیار کرنے کو تمہارے صنم۔ Wis, marè. Lanjut. India la èberri', dangdut la èberri', mènta apa polè? Madhurâ'ân. Ayo. Mayu. Pokok kor la ghellem mènta èberri' bi' ko. Ghi' korang apa rèng lakè' jâ, Bu? Rèng lakè' nèka, rèng ghi' kor sè binè' mènta korban, èberri' ta' èberri'? Kèng pan rèng lakè' mènta sè binè' ampo ta' aberri'. Cahahaha, yu. Maksudnya mènta nasè'. Lesso. Bâri' marè. Bâdâ samponna yâ, Ka'? Hah? Bânnya'? Obâ, Bu, lè bâdâ ghunana sè ngajhâr, Bu. Obâ. Pokok mèyan mèghi dârâ mamon sè lakè' nèka ngajhâk. Nèka hadis bânnya' kandhâ resem ghulâ. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyihi fa abat fa bata ghadbana 'alaiha, la'anathal malaikah hatta tusbiha." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', pas lo' ghellem. La'anathal malaikah, èlaknat bi' malaèkat sampè' sobbhu, dulan. Mèn pangoca', "Lesso, ghâmpang." Polè lesso sampèyan kabâlâ, "Ka', engko' lesso tèdungnga." Apa can kakè? Thok-nyèthok dhibi'. La dina'aghi ngèdhâ. Ngaghellâ'. Ongghuwân, rè, Bu. Macangkè' lakè' cocok ceramah, rè. Amallaghi kèdhi', Ka'. Maso' nè bhânten, rè, Ka'. Pon, nomer tello' terakhir, mayu, Bang, molè. Yâ, korang monjhâng dhibi', Bu. Pètto-to ka dinna'. Ghulâ ghi' ngallèya ka tèntenan. Napa? Napa, nah? Diskon setengah jam. Sè mènta diskon jâ mon laghânan, ru. Iyâ, na' pangajiân dâ' adâ' mènta diskon. Bânnè karo bâdâna mangkè modal ghemmetten orèng. Ta' kèra nemmo. Kecuali sè ngonjhâng janda pas akabin bâgi lagghu bisa. Pon, nomer sèttong napa ghellâ'? Uswatun. Nomor dua, bil ittihad. Hero palibur ka tatangghâna kok. La haula wala quwwata illa billah. Binèn sapa jâ, Ka', nomer dua hero palibur ka lakèna tatangghâna kok. Hero palibur ka tatangghâna, ya Allah. Mon pas tatangghâna duda, dâ' remma ka kayu. Jaga persatuan, ghi. Nabi Muhammad nèka sè èbângon. Sè nomer tello', ponapa sè èkalako Nabi Muhammad sampè' Nabi Muhammad sukses? Nabi Muhammad nèka amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Nabi Muhammad nèka mon nyoro bhâghus, carana èpabhâghus. Alang-alang jhubâ', carana pagghun bhâghus. Lo' toman jhubâ' Nabi Muhammad nèka lakon. Lo' toman kasar. Ta' toman akantha sè masakè' ka orèng laèn. Bân Nabi Muhammad nèka palèng ta' senneng mon bâdâ orèng masakè' orèng laèn. Lebbi mon bâdâ orèng lakè' masakè' parasaan orèng binè', Kanjeng Nabi palèng ta' kasokan. Sampè' sèttong bâkto bâdâ orèng binè' molar, mè' molar gara-gara bi' rèng lakè' èpasakè'. Bâdâ kandhâna rèng lakè' masakè' ka atèna orèng binè'. Nabi Muhammad nèngalè rèng binè' èpasakè' bi' orèng lakè'. Èpakowa dhâbuna Nabi Muhammad, "Batnul ardi khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artinya, laki-laki yang suka menyakiti perasaan seorang wanita lebih baik dia mati daripada hidup menjadi luka. Nakopa. Cocok. Nèka Nabi Muhammad, sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ma akraman nisa illa karimun, wa ma ahanan nisa illa laimun." Toraè ghi, orèng lakè' molja è Nambakor nèka sèttong, mon bisa amolja'aghi rèng binè' nèka orèng lakè' molja. "Wa ma ahanan nisa illa laimun." Orèng lakè' èna nèka sèttong cirina, mon bâdâ rèng lakè' ngèna orèng binè' nèka rèng lakè' sè èna. Mon bâdâ orèng lakè' amolja'aghi rèng binè' nèka kèng orèng lakè' sè molja. Dhâddhi, okoran rèng lakè' bhâghus ta' bhâghus napa ca'na orèng, okoran rèng lakè' nèka molja, tergantung rèng lakè' nèka bagaimana dia memperlakukan seorang wanita. Makana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Ghus-bhâghussa sampèyan orèng lakè' sè bisa bhâghus ka binèna. Bân engko' tamaso' orèng lakè' sè palèng bhâghus ka tang binè. Nèka dhâbuna Nabi Muhammad, ta' toman dhuka'an, ta' toman manglowan, ta' toman kasar bhâsana, ta' toman masakè'. Insyaallah padâ bân lakèna sampèyan kabbhi. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân orèng binè, orèng binè ahli sowarghâ nèka sèttong, orèng lakè' sè lo' toman mapeggellân atèna sè, na' sampèyan nèka. Lo' toman mapeggel ka sè lakè', karo maruwet. Mon sè lakè' atanya tello keccap, sè nyambit tello jus ta' ambu sakalè. Bâdâ, bâdâ. Iyâ potongan dhi ghu cambur, Bu. Cè' la potongan Marlena kabbhi nga'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, nyoro bhâghus, carana kodhu bhâghus. Alang-alang jhubâ', carana kodhu bhâghus. Nèka Kanjeng Nabi. Nomer sèttong, bil uswah. Nomer dua, bil ittihad. Nomer tello', bil ma'ruf. Nabi Muhammad nèka dalam kesehariannya, beliau selalu mengedepankan menjadi contoh, bukan memberi contoh. Sè nomer dua, Nabi Muhammad mengedepankan persatuan. Tidak mau ada pertikaian. Makana ghulâ bân sampèyan, dhâggi' maso' November ada pèlèyan ta' padâ, pèlèyan bupati. Tèngghâl ghun-rukun saos. Biyasa pèlèyan ta' padâ nèka, lakar ta' kodhu padâ, ghi. Ta' kodhu padâ. Tèngghâl, justru sè èbâdâ'aghi pèlèyan polana ta' padâ. Torè ghun-rukun. Apa-napa, hadirin, tatangghâ nèka mon èkatokar, "Man istakhaffa bil jiran fa khasiral manafi'." Orèng nèka mon atokaran bân tatangghâ, manfaatta ta' kèra ollè. Sampèyan mon marghâna pèlèyan, pas tatangghâna bi' sampèyan sampè' ètokarè, sampè' èca'-koca'è. Ghu'-lagghu' mon sampèyan matè, bupatina belum tentu nyandhâ' ka sampèyan. Tatangghâ sè bâdâ è roti roma kassa sè nolongè amassa. Tatangghâ kè'-lakè' sè ngalè lobângnga kobhurân, kè'-lakè' sè ngosong mayyidda sampèyan, sè ngèrèna pèttong arè pèttong malem tatangghâna. Mangkana torè tatangghâ nèka jhâ' porop kalabân ponapa saos, karna ghulâ bân èhadraè. Nyamok polana ta' lemma rè pangajhiânna rè. Tapè na'-kana' ko' nyongghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Eh, engko' rè mè' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè bisa èpadâpa'. Kurang lebbina nyo'on sapora, mandhâr bisa èngen-kangen ghi. Dhâddhi kan mangkèn, jhâ' nya'-bânnya' nyoro ka na' poto, tapè pabânnya' dhâddhi conto. Torè jâgâ kerukunan, torè jâgâ persatuan kan mangkèn nèka. Kaulâ bân sampèyan ta' bisa odi' kadhibi' tanpa orèng laèn. Ngghi? Kaulâ serrèng padâ paèman ka'dimman, napa-napa polè kalakowan berrâ', kalakowan sara, kalakowan sè palèng dhâmmang parlo tatangghâ. Napa? Mèsem. Mèsem nèka dhâmmang, ta' lowang pajek, ta' lowang setrum, ta' nangghing eccas. Kèng pajek, kèng mèsem nèka makèla dhâmmang parlo tatangghâ. Sampèyan pas ngoca', "Ko' mon karo mèsem ta' parlo ka tatangghâ." Iyâ, coba adâ' orèng mèsem, sampèyan. Jhâlân ka lao' kanto nè. Dâ' iyâ. Dâpa' ka lao' ghâlâdhâng, ro. Dâ' iyâ polè. Saarè bhâi ghilâ. Sè nomer tello', kaulâ bân ajunan nyoro bhâghus ka orèng carana kodhu bhâghus, alang-lang jhubâ' ka orèng kaulâ bân sampèyan carana pagghun kodhu bhâghus, ta' ollè kasar, ta' ollè ngangghuy cara sè ta' saè. Mandhâr bisa èamallaghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sadhâjâ takmir, sadhâjâ pengurus, sadhâjâ sè ro'-noro' sukses acara. Mandhâr bi' Allah èpasukses dhunnya akhèrat. Ajunan mangkèn sè hadir ka' kanto, mandhâr èpalanjhângnga omor. Èpadhâddhiyâ orèng binè' sè solihah, sè lakè' èpadhâddhiyâ orèng lakè' sè soleh, èparèngè na' poto solihin solihat, èparèngè dhunnya sè bânnya' sè barokah, bân mandhâr ta' sèdhâ kacuali asango iman Islam, bân mandhâr budiyân sèdhâ bilâ bhâi, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Allahumma subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.